zonke into zikaThixo zinexesha lazo nendawo zayo. Siyavuya ukuba ube lapha eForce Base Sector 128. Sinokukhuluma into lapha. Mfundisi, xa ujonga straight iForce Base le olwandla longapha. Awufise uyidirection yakho. History ke ye-apartheid ne-past. Kodwa eligama phofu esiXhoseni igama liyayilandela into. False lwa kuyingxaki lafesi. Hayi, in fact kwayona yayinge-False Bay. Yayi-gulf between the mountains. The first sailors kwathi ngoba ulwandle eMbongo lunentozana inqanawe yanhlithwa ngamaza lalahleka kweli cala becimba baye eTable Bay bazawugalela apha baphikisana into yoba iTable Bay wathi omnye umfo isota Table Bay wathi omnye if isota Table Bay yintoni but maybe it's a False Bay. That's changing igama. Kule 17th consultation sitshintsha izinto. For the first time we guessed zethu. Le is a female minister. Ngoba izinto ziyatshintsha. Ziyatshintsha izinto. Ungasibuza into wa bekutheni into yokuba 17 years lo mlando ibe khona ngoku siwuthula ngoku ngoba into zikaThixo zinento zazo. It is a moment, a big moment, not just a moment, because history umlando. Bazalwane bam sifika kwi-prime time ngoku. Kwi-prime time asisidlala ii-cartoons. Umntu abangakhange azibambe ezinto zikhaliswayo aziyeke namhlanje. Umntu obesemva makasahlala kulaa ndawo bekuyo ngoba singena kwi-prime time. Ndicela ke ngoku bazalwane bam xa ndizawuphakamisa umfundisi ndicela nindithobe mna yembeko yasecaweni.